Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Loperasyon pour rod sa kat manm lekipaz lo bato IDC ki ti pran dife yer granmaten in arete e le kat manm lekipaz, trwa Seselwa ek en Sri Lankais, i ankor manke. IDC toudmenm i dir i pe kontinyen mentenir serten nivo sirveyans lo lakot zil Coëtivy. Loperasyon pour retir bato Diamond Ace ki'n pri lo brizan depi Vandredi pa'n fer ozordi e Ladministrasyon Sekirite Maritim i dir demen zot pou sey al abor ankor enn fwa. Aletranze, Prezidan Zimbabwe i dir ki i pou travay pour byennet pep Zimbabwe e devlopman ekonomik son pei dan son ladres inogirasyon. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Loperasyon pour rod sa kat manm lekipaz bato IDC ki ti pran dife obor Coëtivy in arete. Sa kat manm lekipaz i ankor manke, sa i trwa Seselwa ek en Sri Lankais. Sef Egzekitif IDC, Msye Glenny Savy, in konfirmen ki bato Seahorse in koule san ki lekip resers in kapab al abor pour rod bann manm lekipaz e osi pour fer serten evalyasyon. Sa i bato Seahorse ki ti pran dife Sanmdi granmaten anviron 200 met avek lakot Coëtivy. Sa portre ti ganny tire ver 5 er diswar yer par en avyon ki ti pe partisip dan loperasyon resers. Abor sa bato ti annan senk manm lekipaz, Glenny Gappy, sef mekanisyen, ki'n reisi sove apre ki ti sot dan lanmer e naze ziska ki en bato IDC lo zil Coëtivy ti ranmas li. Glenny ti retourn Mahé yer, sa kat lezot i ankor manke. Sa i Darren Morel ki ti kaptenn bato, Nigel Fanchette, Norcy Serret, manm lekipaz, e Sri Lankais AVR Prematilaka, en mekanisyen. Loperasyon resers par bato ek avyon in fer pandan lazournen yer e in repran ozordi bomaten e ale pandan lazournen pour rod sa kat manm lekipaz. Sef Egzekitif IDC ti mont Coëtivy bomaten pour al vwar sitiasyon. Zofisye Ladministrasyon Sekirite Maritim e zofisye lapolis ti al laba depi yer pour al fer lanket. Zot in retourn Mahé tar apremidi kot zot in donn en konferans lapres. Malgre ki nou'n rekomans resers pour sa bann dimoun depi bomaten, granmaten 7 er, nou pa'n vwar, pa'n nobou zwenn okenn sirvivan. E ki nou osi set nou back en bon pe, se ke nou ti annan lespwar ki ozordi nou ti ava annan posibilite pour ariv kot sa bato, bato brile, e pour permet lapolis mont abor fer en lanket. Me malerezman, ni sa bato osi, sa de avyon ki ti pe patrole depi granmaten, pa'n nobou vwar sa bato, ni bato Coast Guard osi. Evidaman, nou pou aret search prezan, akoz nou pa annan lespwar ki nou pou zwenn okenn dimoun vivan. Me nou pou kontinyen fer patrol otour Coëtivy pour ankor plizyer zour, zis an ka i annan posibilite ki either en lekor i ariv lo lans, kouran i pous li lo lans, e sa i ava kontinyen ankor pour plizyer zour. Ou'n dir ki ler resers in repran ozordi, zot pa'n vwar bato ki'n kapab arive ek sa bato, ki vedir in koule? Nou lobzervasyon, anfen, nou panse pour lenstan ki sa bato in koule, e larezon pour sa, se ki dernyen portre ki avyon ti pran lo sa bato yer swar, ki ti apepre 5 er diswar yer swar, ti montre ki ti ankor annan en pti dife lo sa bato ki ti ankor pe brile, e dezyenmman, bato ti'n konmans liste lo en kote. E trwazyenmman, enn nou bann pti bato ki ti nobou ariv ase pre ek sa bato yer, me ti ankor annan dife abor, e bato ti ankor so. Donk, i pa ti kapab pran risk pour li mont abor, akoz en risk ki bato ti ava eksploze ou kwa ke se swa. I ti'n remarke ki engine room, delo ti'n konmans rantre akoz bato ti'n konmans pez for lo deryer. E donk, ler nou analiz tou sa bann sitiasyon, i preske evidan ki sa bato in disparet, dan lesans ki in koule pandan lannwit. E nou ti annan kanmenm sa pti lespwar ki kekfwa i ti ava reste aflot pandan lannwit, ki nou ti ava nobou ariv kot li bomaten. Me malerezman, that's not the case. Ki vedir zot pa pou refer monte sa bato. I pa neseser sa petet pour lanket ki kapab pe ganny fer pour kapab ariv lo sa bato pour vwar en pti pe kwa vreman ki kapab arive? Mon krwar si ti annan en posibilite ki nou ti pou kapab fer sa, nou ti pou travay lo la. Me depi bomaten, depi moman ki nou'n realize ki bato pa la, nou'n, ansanm ek Coast Guard, nou'n demann Coast Guard pour sey plot pozisyon sa bato an plizyer moman pandan lazournen yer, zot ti annan pozisyon sa bato, e nou ti pe swiv laderiv sa bato, pe gete dan ki direksyon i ti pe ale, kote kouran ti pe pous li, ek divan ti pe pous li, e ki son vites, e okouran lazournen, Coast Guard, ler ti'n fini fer sa travay teknik, zot ti kontakte mwan e zot ti met mwan okouran ki most probably sa bato kot in, ler in koule, in koul dan 1500 a 2000 met profonder. So, i enposib pour nou al sey fer resers dan sa pyetaz. Probableman zanmen nou pou kapab ariv kot sa bato, i pou reste en kantite kestyon ki zanmen pou ganny reponn. Ou'n dir ki resers pe arete. Wi. Me si zot annan patrol ki pou kontinyen ganny fer an ka lekor kekfwa ki'n kapab tonm lo lans, lekel ki pou pe fer sa bann patrol la? Sa ki nou pou fer, se ki bann patrol lo lans e otour lans pou kontinyen avek staff lo zil Coëtivy. Pour lenstan, bato militer i ankor Coëtivy. E mon sipoze i pou reste laba pour ankor en pti pe letan. Me tou le bomaten e tou le apremidi, nou'n organiz en progranm fer letour zil an antye avek personnel Coëtivy, parey mon dir, pour nou sey gete si, if anything falls, i ariv lo lans. Me ki zot pe dir manm fanmir la prezan? Nou'n kominik ek manm fanmir, and of course, nou pe sey donn zot tou sa soutyen ki zot devret gannyen. So, avek bokou regre ki mon annan mon leker, e mon krwar leker tou dimoun isi, e senpati pour lafanmir, ek bann zanmi, bann dimoun ki'n ganny afekte. Mon ti a kontan pas mon senser kondoleans e senpati anver zot. Swivan sa lensidan, lapolis ti osi anvoy son zofisye Coëtivy pour al fer lanket. Son portparol, Msye Jean Toussaint, i dir menm si resers in arete, lanket i kontinyen. Nou deplway senk zofisye ki angaze dan lanket kriminel e osi forensic. Ler nou dir kriminel, nou pa pe dir pour dir en krim ki'n ganny komet, me i bann prosesis normal ki lapolis i swiv, bann norm etabli pour nou kapab investigate okenn lensidan, okenn evantyalite. E dan sa konteks, nou annan senk zofisye CID ki ti pe lead par en zofisye, de zofisye senior, Deputy Chief CID avek en lot zofisye senior. Nou annan zofisye forensic ki'n monte ase vit, nou kapab dir, e i annan serten endividi ki'n ganny kestyonnen, interview an relasyon avek sa dife from ater, nou pe koze lo Coëtivy li menm, ki nou'n dokimant zot bann obzervasyon pour ed nou avek nou lanket. I fodre dir ki pa pou en lanket ki pou neseserman fasil. Me selman sa ki lapolis i annan pour fer an relasyon avek nenport ki lanket nou pou bezwen fer. Nou pa pou les okenn, any stone unturned, as far ki nou kapab arive avek nou lanket, nou pou proceed. Loperasyon pour retir bato Diamond Ace ki'n pri lo brizan depi Vandredi pa'n fer ozordi, vi ki sa bato in pri dan park maren Sainte Anne, i annan lenkyetid ki i kapab devers karbiran. Lotorite Park Nasyonal Sesel in dir ki depi Vandredi zot pe evalye sitiasyon sa bato. I fer trwazyenm zour depi ki bato lapes Kenyan Diamond Ace in pri lo brizan dan zanmer ant Ile Longue, Ile Cachée ek Ile aux Cerfs. Sa bato i dan Park Marin Sainte Anne, en landrwa kot bann lespes dan lanmer i ganny proteze. Alors, lotorite Park Nasyonal i dir ki zot pe evalye sa sitiasyon de pre an ka en danze kot karbiran sorti dan sa bato i devers dan lanmer. Annefe, nou pe konstaman fer sirveyans lo li pour gete si i pa zet okenn delwil, okenn keksoz. Me nou bann zofisye toulezour, depi ler in monte, toulezour nou bann zofisye pe pase, pe regarde. Aparaman, kot i ete la pour lemoman, i lo resif antye, selman i ase stab pour lemoman, i pa pe zet okenn, devers okenn keksoz dan delo. Selman nou, nou la zis pour verifye si napa okenn keksoz pour nou war dimoun konsernen. E i annan en tim ki'n monte pour fer assessment ozordi, petet ki mannyer zot in vwar sitiasyon? Mon konnen lanmer i move, ki mannyer zot in vwar sitiasyon? Mwan menm, mwan personnelman, mon'n monte granmaten. Granmaten, nou'n koste apepre en 10 met ek sa bato. Me lanmer pa anndan brizan, i kalm, me deor i annan still en pe gro laroul, ki kekfwa sa ki pa pe permet salvage sa bato pour, akoz ou bezwen pas par deor brizan, kot la i annan laroul. I ase danzere pour fer manevre sa lanpler koumsa, i ase danzere pour bann zofisye, petet sa bann dimoun pe mazin zot bann, lo zot kote safety first. Me ki pou arive si zanmen karbiran i konmans devers dan lanmer? Wi, pandan son lefe lenpak, sirtou lo, akoz i dan Sainte Anne Marine Park, si i ariv en deversman ki i pral lo bann lans premyerman, i pou afekte bann lespes. I napa okenn danze avek bato, okenn trou pour lemoman, zot pa okouran? Sa pour lemoman, mon pa okouran okenn keksoz, me selman petet demen bomaten zot pe al fer zot, pour gete si zot kapab ganny akse lo bato, pour al fer zot survey la, kekfwa zot a konnen egzakteman ki bann domaz in arive ek bato. Lotorite Park Nasyonal in dir ki zot pe ganny lasistans gard lakot pour swiv sa sitiasyon de pre toulezour ziska bato i ganny tire. E pandan sa konferans lapres apremidi, Direkter Administrasyon Sekirite Maritim, Kaptenn Joachim Valmont, in dir ki demen zot pou sey al abor bato Diamond Ace ankor enn fwa, en mannev ki'n dekrir konman vreman difisil. In osi dir ki lekipaz i ankor abor, i ankor sen e sof, malgre rapor ki delo pe antre dan bato. I azoute ki kaptenn sa bato i ankor pe ensiste ki son lekipaz i reste abor, menm si lotorite in ofer zot led pour tir zot menm par lasistans elikopter. Desizyon in ganny pran par Seychelles Ports Authority pour anvoy en tim demen bomaten pour sey board sa bato, akoz plizyer attempt in ganny fer pour board bato e nou pa'n reisi. Plizyer rezon. Nou annan rezon, enn primordyal, se sekirite. Lenformasyon ki'n anmase, obviously, avek kominikasyon avek kaptenn, nou en pti pe dout, en pe dout lo sekirite abor sa bato li menm. E apre, i annan sa move tan ki zot in witness zot menm tou dernyerman, in tre move, ki'n ankor, in an rezilta, nou'n perdi en kaptenn ki pe esey ed nou dan sa ka. Zisteman, osi, i annan son owner ki pe vini demen swar, ki pe rantre dan pei. E malgre tou lagreman in fini ganny sinyen, Port Authority i pe pran sa travay, akoz i en travay ki vreman, vreman difisil pour al ris sa bato kot i ete. E Port Authority pe pran tou bann mezir prekosyon, akoz zot pa oule zis ale, al ris bato, dan an fezan sa, pour perdi tug. E la, zisteman, son bato ki ti pe servi Sanmdi pour sey al assess sitiasyon, in andomaze. E reste li zis en bato pour li kapab servi. E zisteman, demen, nou'n demann lasistans Coast Guard, lasistans National Park Authority avek zot pti bato pour esey ed sa tim pour kapab mont lo sa bato demen pour al fer sa assessment. I annan risk polisyon, apre nou ti tande bato pe pran delo, eski sa bann dimoun ankor abor? Wi, sa bann dimoun ankor abor e zot sen e sof. Bato i ase gro. E parey ou war laroul i tap li, i pas anba, bato in antre antye lo sek, i pe asiz lo sek. Kaptenn in konfirmen e li, sa kaptenn, i le gard son lekipaz abor sa bato. E obviously, lekipaz i anba son responsabilite. E nou'n dir li, i annan swa. Si i anvi tir son lekipaz, nou, nou la pour asiste, even an servan elikopter si nou war i annan nesesite pour tir son lekipaz. Me in konfirmen pour dir son lekipaz i sen e sof, i annan kontak avek mwan menm, i annan kontak par radyo avek Port Authority. So, in any case, i annan okenn emergency, i pou kapab call nou pour nou kapab fer neseser pour tir son lekipaz abor. Prezidan Danny Faure in dir ki sa wikenn trazik ki'n fek pase in anmenn bokou sagren dan nou kominote, sa avek lanmor trwa sitwayen e kat maren ki ankor manke. Dan en kominike, Prezidan in dir ki sa peryod latristes e lensertitid, annou reste ini konman en nasyon e rod konfor e lape Bondye dan lapriyer. Prezidan Faure i dir, annou priy pour konsolasyon bann ki dan sagren e remersye Bondye pour sak lavi ki nou pe met dey pour zot, anmenmtan ki nou retourn ver lavi ek plis determinasyon, lapresyasyon e limilite. Sa sis Bangladeshi ki ti sipoze kit Sesel yer, trwa yer e trwa ozordi, akoz zot bann imigran ilegal, pou aprezan kapab reste Sesel pour ankor en pti pe plis letan, antretan ki serten prosedir pe ganny fer. Departman Imigrasyon i dir zot in ganny retournen akoz serten prosedir pa ti'n ganny fer korekteman e se pour sa rezon ki avyon pa'n oule pran zot. Sa group travayer etranze ki ti pe travay pour en lakonpannyen sekirite ki ti vin kot SBC sa wikenn, kot zot in fer konnen ki zot pe ganny demande pour kit pei malgre ki zot pa ankor ganny peye zot larzan ki zot in travay. Zot dir ki zot in ganny dir pour zot kit pei akoz zot Sesel ilegalman, me ki zot ti anvi ki zot ganny peye zot larzan avan ki zot kit pei. E ler sa trwa ki ti sipoze kit pei yer bomaten ti ariv erport, zot ti ganny fer retournen akoz in annan serten prosedir ki pa'n ganny swiv e avyon pa'n oule pran sa trwa pasaze. Sa ki annan pour clear se zot lapey. Zot lapey kot Minister Lanplwa. Nou imigrasyon, nou war pour dir sa i en burden lo sa dimoun. Once ki son lapey in ganny clear, sa bann dimoun, zot pou ale. OK? Menm si zot pa pey sa permit fees now. Now, sa anplwayer, akoz sa permit fees pa zot ki peye, zot anplwayer. Zot anplwayer i oblize hold responsible pour pey sa letan ki sa bann dimoun in travay isi. OK? Koumsa, akoz pli, gete, si ou kit sa, mon ekoute mwan osi, zot i annan en pti soz emosyonnel lo bann zafer. Me pli ou kit sa dimoun isi, plis problenm i agrave. Ou konpran? Nou pou bezwen fer sa anplwayer pran son responsabilite. Sa bann dimoun retourn se zot once ki zot in ganny peye. Sa sis Bangladeshi in travay pour sa lakonpannyen sekirite pour apepre 2 an e depi lannen pase zot GOP in fini, me zot anplwayer pa'n peye tou sa letan, malgre ki zot ti pe kontinyen travay. Ki mannyer imigrasyon pa'n pick up ki sa bann dimoun i dan pei pour 1 an ki zot GOP pa pe ganny peye, me selman zot pe travay? Well, zot permi in fini an Desanm 2017. E nou'n vwar, nou konnen pour dir zot permi in fini. Le sitiasyon se nou'n kriy sa dimoun, sa anplwayer, nou dir li, permi ou travayer in fini. E in demann nou pour donn li en pe letan. Akoz son cash flow i limite, donn li en pe letan pour li kapab solve son problenm. Mon a dir sa i en keksoz ki nou fer, ki nou pe fer la, avek senk, sis lot konpannyen ki dan apepre menm sitiasyon avek zot. Ou konnen imigrasyon i law enforcement. Letan ou permi fini, ou ale. Si ou pa ale, ou vin en prohibited immigrant. Me parey mon'n dir ou, i annan de ka ki sa dimoun i pe fer en pti biznes, i en Seselwa parey ou, petet vre in tonm dan difikilte. Nou negosye ek li, nou koz ek li, nou dir li, be fodre ou aranz ou sistenm, fodre ou met ou lo en nivo ki ou kapab soutenir travayer etranze. OK? E i malere pour dir ki sa bann dimoun ki nou pe deal ek zot dan senk, sis ka, mon pou apel zot malonnet. Msye Didon in admet ki petet parfwa Departman Imigrasyon in en pti pe tro mou avek bann anplwayer ki dapre zot, zot in tonm dan serten difikilte. Nou'n donn zot nou lebra pour ed zot. dan zot difikilte, pour ed zot kapab kontinyen travay. E i malere ki zot kontinyen, zot kontinyen. E nou, imigrasyon, parey mon dir ou, konman law enforcement, i annan en landrwa kot ou pou arive, en letan ki ou arive, nou pou dir ou, be sorry, nou pou bezwen enplimant nou lalwa. Savedir ki mon pe dir ou, si ou le, nou en pe friendly dan nou dealings avek dimoun ki tonm an difikilte. Nou pa aplik lalwa direkteman, kazite, akoz nou kontan, nou ti a voudre sa dimoun i redebout lo son lipye. Msye Didon in fer resorti ki Departman Imigrasyon pe al tre prosennman anmenn en lamannman dan lalwa an sa ki konsern travayer etranze dan pei pour laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Sa lalwa avan, i ti napa nanryen ladan kot ou kapab hold en anplwayer responsab. Dan sa nouvo lalwa, nou pe dir, i pou annan en penalti 25 000 roupi pour tou anplwayer etranze ki ou anploye san en permi. Apre pou annan en fine de fwa plis ki sa permi i vo pour lakantite letan ki ou'n kit sa dimoun isi. La konmela, sa dimoun, sa anplwaye, i en viktim. I travay, son anplwayer i les son permi fini pour en rezon ou en lot, i ariv airport, ganny deklare en PI, so i en viktim. Pa li ki'n koz sa sitiasyon, i son anplwayer. Lo son kote, Departman Lanplwa in dir zot pe fer tou bann prosedir neseser pour asire ki sa sis Bangladeshi i ganny peye okenn larzan ki sa lakonpannyen sekirite ki zot in travay avek i dwa zot. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, i dir sa prosedir pa ekspekte pran plis ki 2 semenn. Akoz si imigrasyon ti pou'n donn sa bann dimoun en PI, ti'n devret arive depi lannen pase. Me i pa'n kapab fer li akoz nou annan kontak avek imigrasyon, nou pou nou dir gete, i annan en prosedir legal, ou pa pey ou travayer, ou'n fer en lofans. Ou'n fer en lofans, wi, nou pou pourswiv ou. Sa keksoz primordyal ki enportan, se ki sa bann dimoun i bezwen manze, sa bann dimoun i bezwen landrwa. Nou pa kapab, konman Departman Minister Lanplwa, konman Departman Lanplwa, pou al la, ou ki travayer etranze, konmans mars port an port, kaz an kaz pour rod en pti morso manze, akoz son anplwayer pa pe pran responsabilite. So something must be done. Be at some point in time, nou bezwen pran desizyon. E sa ki pep Seselwa i bezwen konpran, pour dir, sa bann dimoun pa pe ganny fer ale akoz zot in fer en lofans kriminel. Zot in fer ale akoz zot napa en stati legal. Me bann formalite neseser pe ganny fer sa semenn la pour ki zot asire zot ava ganny zot larzan avan zot ale, si posib. Msye Baker i fer remarke ki Departman Lanplwa pe evalye tou bann rikord neseser pour etabli egzakteman konbyen sa anplwayer i dwa sak sa bann travayer, e de la formalite pour zot ganny peye a fer. Letan ou kas lalwa, ou pa pey travayer. I pa zis mon vini avek en kouto anba ou likou, mon dir ou pey sa travayer, i pa mars koumsa. Ou konpran? I annan en formalite kot nou asize, nou mediate, nou kriy tou le de parti, nou asize, nou mediate. Dir mwan konbyen i dwa ou, konbyen i pa ankor pey ou, e vre, pa vre, si i fail, nou anvoy kot tribinal. Tribinal ki pronons son lekor lo ki mannyer peyman pou ganny fer. Si sa anplwayer pa pey sa ki i devret peye, la tribinal i kapab ordonn sa ki nou apel en warrant of arrest, aret sa dimoun, anmenn li devan tribinal e donn li en lord. Ou konpran? Be avan ou ariv sa zistans, ou esey ou mye pour kapab mediate sa sitiasyon. Ou konpran? Nou, nou responsabilite se medyater. Ki pli bon fason? Par egzanp, sa se lakonpannyen sekirite an kestyon. Ki ti pe fer? I ti pe pey son travayer tou le mwan li. Me pa ti pe pey sa lapey ki devret peye. Si ou ti dwa bann dimoun ki pe peye 10 000 roupi, i pa ti pe pey sa 10 000 roupi, i ti pe pey zis 6 000 roupi. So tou le mwan, pour sa i akimile, i akimile. Be solman at the same time, at least ou konnen bann travayer pe ganny sa, be prezan i pe konmans vin en problenm en pe pli escalate, e ki mon krwar i enportan ki en desizyon i ganny pran pli bon fason ki mannyer sa bann dimoun. Fodre pa nou krwar ki gouvernman zis i deside donn en dimoun PI, fer bann dimoun ale, be solman nou bezwen en serten lord a lafason ki nou fer keksoz. Msye Baker in konfirmen ki aksyon neseser pou ganny pran avek tou sa bann lakonpannyen konsernen anba tou bann mwayen ki annan. E menm mon ava dir ou ki i annan menm ki dwa travayer, menm lokal e etranze, ki'n deside kit pei. Mon pa kapab dir ou si in sove, si pa'n sove, mon pa pou servi sa mo sove, me solman sa ki nou kapab dir ou se ki'n kit en burden deryer pour Departman Lanplwa, kot i dwa en kantite bann travayer ki pa'n peye. E prezan kote ou ganny sa anplwayer? Ki ou fer avek son bann travayer etranze ki la? Msye Baker i dir ki Departman Lanplwa pe travay lo en polisi pour adres bann defayans ki annan an se moman an sa ki konsern fason ki bann travayer etranze i ganny anmennen dan pei pour travay. Defayans se ke Msye Didon taler in koz lo leniency, e nou osi parfwa Minister Lanplwa, nou pa lenient as such, me selman nou annan plis en degre kontrol. Be annan serten keksoz ki nou napa kontrol lo la. Akoz nou annan en free labour market ozordi dan Sesel. Ou annan drwa anploy nenport ki dimoun ki ou anvi, ou annan drwa recruit nenport ki dimoun from any other country ki ou anvi. E napa kontrol lo lekel pei ki ou recruit, akoz nou pa anvi osi deklar en diplomatic war avek en pei, ou anploy sa enn, ou pa anploy sa enn. Me selman kote nou annan problenm, se ki i annan serten sa bann pei ki pa bokou, kot in vin tro fasil pour en anplwayer al dan sa bann pei, recruit, vin avek Sesel, e bann prosedir neseser pa ganny pran. Msye Baker i dir ki avek sa nouvo polisi, Minister Lanplwa pou annan plis kontrol lo ki fason ki bann travayer etranze i ganny anmennen dan pei. Senk drayver taksi pou kapab park zot transpor anndan kot lotel Kempinski alafwa. Sa desizyon in ganny pran dan en rankont bomaten apre ki bann drayver taksi ti'n konteste desizyon ki sa lotel ti'n pran pour les selman trwa transpor antre anndan kot lotel. Apre sa lensidan Sanmdi, kot plis ki en dizenn transpor ti'n blok toulede larantre lotel Kempinski akoz desizyon ki ti'n ganny pran pour les selman trwa taksi antre kot sa lotel alafwa, Lasosyasyon Taksi ti deside pour rod lasistans avek bann departman konsernen. Pandan en rankont bomaten ant management sa lotel, Departman Tourizm, Departman Transpor lo Later, Lasosyasyon Taksi ek Komisyon Transpor lo Later, zot in deside pour les senk taksi alafwa park kot lotel. SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filmen sa rankont, osi byen pour antre kot lotel. I pou annan trwa be anndan dan letablisman lotel li menm li. Apre i pou annan de be obor get deor. E apre nou, nou pou Departman Transpor avek Road Transport Commission pour get bann lezot fasilite ki nou kapab an deor premises lotel ki nou pou kapab fer pour kapab improve sitiasyon pour bann operater taksi ki pe opere. Sel komanter ki lotel Kempinski in fer i dan en kominike, ki'n dir ki sa rankont in permet zot klarifye zot pozisyon e ki osi atraver sa rankont in osi annan en solisyon ki dan lentere zot menm konman en letablisman, osi byen ki bann drayver taksi. Antretan, Msye Andre i dir rezon pour sa limitasyon dan lakantite transpor ki antre kot sa lotel i akoz renovasyon ki sipoze pe al konmanse. Lotel in fer nou konpran pour dir zot anba renovasyon. E zot renovasyon pe al konmanse apartir le 1 Septanm, e i pran en kantite transpor ki pe monte desann la, bann transpor sirtou ki involve avek konstriksyon. So, i pou annan risk, i pou annan limitasyon akse pandan serten letan ki pou bezwen ganny pran. Byensir, en lensidan parey sa enn ki'n arive Sanmdi i enn ki annan en lenpak negativ lo zimaz Sesel, espesyalman lo lendistri tourizm, ki lendistri prensipal dan devlopman lekonomi pei. Sekreter prensipal pour tourizm, Anne Lafortune, ti osi prezan dan sa rankont, kot in demann bann manm Lasosyasyon Taksi pour rod lasistans avan ki zot pran okenn aksyon parey sa enn Sanmdi. Menm si mon konpran zot fristrasyon, parey mon'n eksplike, touris i nou gaypen, e touris, e zot, zot depan lo touris. E nou spend en kantite larzan market Sesel, pour ki touris i vini, i vin Sesel, i vin depanse, e pour servi zot osi. Alor, ler nou fer bann aksyon koumsa, i kontradir nou bann zefor ki nou fer pour nou anmenn nou touris isi Sesel. Lo kote Lasosyasyon Taksi, Chairman sa lasosyasyon, Jamie Bond, in dir ki sa desizyon i enn ki toulede kote in aksepte. In osi dir ki si management sa lotel ti'n koz avek zot depi pli boner, sa sitiasyon ki ti'n arive Sanmdi ti'n kapab ganny anpese. Menm dan meeting ki nou'n asiste ansanm avek sa de sekreter prensipal ki la, enkli Road Commissioner, still sa GM i le, si ou le, pran keksoz dan son lanmen. Lo preteks ki i pa okouran bann rules, bann regilasyon ki annan isi Sesel. Drayver taksi ki pe travay avek sa lotel i dir ki zot satisfe avek sa desizyon, me zot pou sirvey travay renovasyon ki sa lotel i sipoze pe fer. Zot in osi remersi tou bann ki'n siport zot e demann bann lotorite konsernen pour kontinyen travay pour amelyor sitiasyon travay bann drayver taksi. Prezan nou, ki nou annan pour nou fer, zis monitoring, nou gete si vre i annan bann kalite aktivite pe ganny arive. Monitoring lo konstriksyon ki pe ganny fer, si vre i annan bann heavy vehicle ki pe monte. Nenport ki issue ki nou annan, nou vin kot zot, nou adres zot. Ki bann lotorite sirtou licensing, i kapab ganny en power pandan sa unit enforcement ki kapab anforsi lalwa, ki fer sir sa bann sitiasyon pa repete akoz i pa byen pour lekonomi pei, pa byen pour limaz en pti zil parey ek nou. Alor nou demann zot tou pour nou kapab fer keksoz mars byen ki dan lentere pei an zeneral. Lasosyasyon taxi i swete ki sa sitiasyon ki'n arive i ava amelyor kominikasyon ant management lotel ek bann drayver taxi. Nou bezwen koze, nou bezwen dyaloge, nou bezwen fer sir at all time ki tou dimoun i viv, sirtou napa drayver taxi etranze Sesel, nou tou Seselwa, bann per de fanmir. Alor se sa ki mon krwar in antre tre byen dan son latet la, ki i pou bezwen next time nou annan en issue, nou demann li pour zwenn pour koze, i ava zwenn nou, i a koze. Lapolis pe pran aksyon disipliner kont serten son zofisye e in osi konmans aret serten dimoun swivan lanket ki pe fer an relasyon avek en video ki pe sirkile lo Facebook. Sa video i montre sa bann zofisye sekirite pe bat en zonm ki zot ti'n arete dan prezans lapolis. Dapre rapor, sa video in ganny filmen Dimans granmaten dan distrik Mont Fleuri. Sa video ki pe demontre bann zofisye sekirite pe bat en zonm ki zot ti'n arete dan prezans lapolis, ti dapre rapor filmen apre ki sa zonm sorti Roche Caiman, ki'n deza fer plizyer fwa prizon pour lofans vol, ti ganny arete swivan en lesey vol kot en laboutik. Apard lanket entern e kriminel, lapolis pe osi odit sa lakonpannyen sekirite an relasyon avek lekipman ki zot pe servi, osi byen lantrennman son bann azan. Lapolis pe osi lyez avek lotorite license Sesel pour vwar si i annan ankor lezot aksyon ki kapab ganny pran kont sa lakonpannyen sekirite. Ziska la, i annan sa azan ki osi manager sa lakonpannyen avek en Endyen kot sa laboutik ki'n ganny arete e lapolis i ekspekte aret ankor dimoun an relasyon avek sa lensidan. Lapolis i dir ki i osi pe pran aksyon disipliner apropriye kont serten son zofisye ki'n enplike dan sa lensidan. Minister responsab pour Lagrikiltir in sinyen lakor avek Lorganizasyon pour Lagrikiltir ek Manze, FAO, ki ava permet FAO asiste Sesel avek en proze pour evalye later lagrikiltir. Sa lakor ti sinyen par Minis Charles Bastienne e Dokter Patrice Talatakoum pli boner ozordi. Prensipalman, lobzektif sa lakor se pour nou kapab fer evalyasyon lo tou bann later lagrikiltir ki nou annan Sesel. Nou annan serten travay ki'n deza ganny fer dan lepase par nou bann zofisye ek serten lezot eksper. Me la nou le fer en travay bokou pli aprofondi pour nou kapab vwar right now ki leta tou nou bann later lagrikiltir, dan ki konteks zot pe ganny valorize, e an plis, pour nou al en pe pli lwen, e pour premye fwa, pour nou vwar posibilite, nou ekspekte kapab petet annan lalwa ki pou protez bann later lagrikiltir. Nou pran plis detay lo sa size dan enn nou prosen bilten. Konsey Rezyonal pour Santral 2 pe travay ansanm avek de distrik, sa i Mont Fleuri ek Plaisance, pour agrandi en semen ki tonm dan sa de distrik. Zot ti fer en vizit laba kot sa semen pour vwar sitiasyon. Sa i premye proze ki sa konsey i fer. Semen Rochon i parey bokou semen dan plizyer landrwa dan pei, kot i annan lespas pour zis en transpor pase. Sa i kree bokou konzesyon e i kapab menm en lakoz aksidan. Zisteman, sa proze pour agrandi semen Rochon ti konmanse an 2010. En bout sa semen ti ganny agrandi pour ki de transpor i kapab pase. Sa premye faz ti fini an Zilyet 2011. Menm sa, i ankor reste en bon bout semen pour aranze. Me pour fer en travay parey, gouvernman i bezwen ganny permisyon avek bann propriyeter later ki baliz avek sa semen. Ladministrater distrik Plaisance, Claudette Louise, i dir ki se akoz sa ki sa proze pe pran sa kantite letan pour fini. Mazorite bann later prive ki nou bezwen ganny wayleave avek bann dimoun. An vi ki Regional Council in vin an plas, nou'n vwar li pertinan pour nou met sa issue devan, pour nou kapab zot osi donn apiye, donn en koudmen, pour nou pouse ki avan lannen i terminen ki nou kapab demare avek sa proze. Konsey Rezyonal Santral 2 ti fer sa vizit kot sa semen, ansanm avek manm Lasanble Nasyonal pour le de distrik e osi sa de ladministrater distrik. Lo zot kote, zot pe travay ansanm avek distrik pour rankontre avek bann propriyeter prive e negosye pour ki zot donn permisyon pour pas en bout sa semen lo zot later. Nou'n vin tou pour nou donn sipor distrik, kot nou kapab anmenn plis sa bann proze, sirtou lo kote rezyonal, ki pou benefisye dimoun dan nou kominote. E nou, nou pe donn nou full sipor akoz sirtou i en proze ki benefisye de distrik dan nou rezyon, Plaisance ek Mont Fleuri, e ki pou fasilit akse pour nou bann zabitan, sirtou dan Rousson, dan Belvédère, dan Forêt Noire, kot semen kapab anmenn zot pli pre zot lakour. Nou ansanm avek DA, nou pou donn koudmen, si fodre nou mont lo teren pour nou zwenn avek bann zabitan, e menm nou pe propoze pour nou fer bann meeting dan bann kanton, kot i annan bann issue parey Rousson, kot pou fer bann semen, la osi nou pe zwenn ek bann zabitan. Pour konplet sa dezyenm faz proze, sa de distrik in ganny 800 000 roupi dan bidze sa lannen. Apard semen, sa larzan pou osi ganny servi pour aranz drenaz, miray e osi bann lebay kot i neseser. Sa enn faz pou kontinyen depi kot i ti'n fini ziska lo pon anler Rochon. Le 27 Out 1977, en group dimoun ti ariv lo zil Sainte Anne e se zot bann premye zabitan Sesel. Konman en zes senbolik, ozordi, menm zour, plis ki 200 an pli tar, en komite nasyonal in ganny apwente pour organiz selebrasyon 250yenm laniverser sa larive. Sa selebrasyon pou fer an 2020. Sa komite ti rankontre Prezidan Danny Faure ozordi. Chairman sa komite, Madanm Sherine Francis, i dir zot pe fer zot mye pour enkli tou dimoun dan sa selebrasyon. Nou ti a kontan konmans toudswit avek travay lo plan, kwa ki nou anvi war, e probably very shortly apre ki nou ganny laprouvasyon gouvernman pour nou lans son tenm, lans the marketing, lans bann preparasyon pour sa levennman ki pou arive an 2020. So, pli boner posib ki nou kapab konmans koz lo la, konmans involve dimoun dan bann plan osi, i pou pli bon pour nou. So, ki mon kapab dir avek piblik, i pou annan bokou, mon konnen, vi ki i en levennman, i pou en levennman, en dat istorik pour nou, e vreman senbolik, mon pa konnen si nou pou viv pour nou war 300 an first settlement, so nou pou bezwen make the most of sa a quarter of a millennium ki nou pou pe selebre. So, nou ti a kontan ki i pou en selebrasyon ki i pou reste dan memwar tou dimoun, ki i vin vreman senbolik pour Sesel pour sa lannen. E en manm sa komite, ki osi en istoryen, Msye Tony Mathiot, in dir ki sa moman dan listwar Sesel i enn ki tre enportan akoz i mark konmansman lorizin nasyon Seselwa. I pou en selebrasyon a gran lanpler nasyonal, akoz nou pe selebre berso nou sivilizasyon ki ti konmans lo zil Sainte Anne. E nou mazinen pour dir Seselwa pou anvi konnen akoz ki premye letablisman ti fer Sainte Anne e non pa Mahé. E i annan tou en lanpler istorik avek, ki Seselwa konn son lorizin. Pa bliye pour dir katriyenm fraz nou Konstitisyon, i dir, "Conscious of our colonial history until we became an independent republic." Donk, probableman, sa i ava en lenstans, en lokazyon pour Seselwa konn son zistwar, konn son lorizin. Kan tou ti konmanse, pou annan en moniman ki pou ganny erize lo zil Sainte Anne, akoz laba ki berso nou sivilizasyon i konmanse. Donk, pou annan en moniman ki pou ganny erize sa zour, le 27 Out 2020, zisteman pour komemor 250yenm laniverser nou premye letablisman. Prezidan Namibyen, Dokter Hage Geingob, i dan pei, i an tranzit pour al asiste forum lo korperasyon ant Lafrik ek Lasin ki pou fer le 3 ek le 4 Septanm Beijing. Prezidan Geingob ek son delegasyon ti ganny akeyir lo son larive apremidi par Prezidan Danny Faure ek Minis Dezinyen Madanm Macsoos Simondon. Sesel ek Namibi ti etabli relasyon diplomatik le 10 Desanm 1991. Sete le 21 Mars 2015 ki Prezidan Geingob ti ganny elekte konman prezidan dan Namibi. I kit pei demen swar kot i pou pas Lendonezi avan ariv Lasin. E vwala, se la kot bilten i terminen.